non, alors non. On est plus avec toi. Regarde bien. C'est quand même rien. J'ai passé une troisième fois. Il a un vélo. Alors là, d'accord. En plus, il est grand. Oh non. Alors j'en peux plus là. Ah non. Ah non. Non, je suis dans un spectacle de rue. La danse de rue. Lâcher. On est en train de faire un spectacle.
Coucou.